Bonjour, je m'appelle Caru. Fy enw i yw Caru. Huh. Oh, hello. Bonjour. Dwi'n mynd ar fy ngwyliau i Paris, prif ddinas Ffrainc. Felly mae'n rhaid i fi ymarfer fy Ffraneg. Ehem, grandewch. O e la Tŵr Eiffel. Ble mae'r Tŵr Eiffel? Yn fy mhoced i. Y Tŵr Eiffel yw'r tŵr ucha ym Mharis. A wi'n mynd i ddringo yr holl ffordd i'r top. Mae yna gymaint o bethau i'w gweld ym Mharis. Fedra i ddim aros. Oh, mae hwnna'n fatgoffa i am stori am fynd ar wyliau. Hoffech chi eich lywed hi? Un, dy, twa. Un, dau, tri. Dyma hi. Roedd Deryn y Bwn mewn hwyliau arbennig o dda. Roedd e'n mynd ar ei wyliau i Sbaen. Beth? Meddai sboncyn y ddafad. Ti'n mynd ar dy wyliau eto? Hi ho! Ti'n mynd ar dy wyliau o hyd, meddai Macsen yr asyn. Ti wedi bod i bob man, meddai Iestyn yr afar. Ac oedd, mi oedd Deryn y Bwn wedi bod hob man. I'r hael, i'r mynyddoedd, i'r dynasoedd. A heddiw, wi'n mynd i Sbaen, meddai Deryn. Holei! O, so fe'n dig, meddai Iestyn. Dwi erioed wedi bod ar fy ngwyliau. Na fi, meddai Sboncyn. Na fi, meddai Macsen yn drist. Roedd Deryn yn methu credu i glistiau. Ac ych chi moyn mynd ar eich gwyliau te? Holodd. O, wrth gwrs! A tebodd yr anifeiliaid. Hynny'n bryddwydio am fynd ar ein gwyliau bob dydd. Roedd Macsen yn bryddwydio am fynd i Baris a dringo'r Tŵr Eiffel. Yn union fel fi! Tra bo Iestyn yn ysu am gael dringo mynyddoedd y Swistir. Roedd yn sicr y byddai digonedd o flodau blasus ar y capaon. A dwi eisiau mynd i America, meddai Sboncyn y ddafod. Wel, bantach chi te, meddai Deryn. Does dim yn haws na neidio ar dren neu hedfan mewn awyren i bedwar ban y byd. Blaw am un peth, meddai Sboncyn. Doedd ganddi hi, na Macsen, na Iestyn, yr un geinio goch rhyngthyn nhw. Pendronodd Deryn. Mae honna'n dipyn o broblem, ond mae gan bob broblem ateb. Mae'n wir yn dywe. O'n i ddim yn gwybod sut i siarad Ffraneg ddoe, ond nawr wi wedi dysgu. Bonjour! Pendronodd Deryn a Phendronodd. Nes o'r diwedd. Mae fi'r ateb. Yna gyd sydd angen yw codi arian, meddai Deryn. Pawb i feddwl beth allwch chi wneud i godi arian ar gyfer y gwyliau. Macsen gafodd y syniad cyntaf. Fy lluniau, a llai werthu fy lluniau, meddai, gan adael ar garlam. Roedd Macsen yn falch iawn o'r lluniau roedd e'n peintio gyda'i gynffon. Ond, o diar, doedd neb yn gallu gwneud pen na chynffon o'i luniau. Dwi'n gwybod, dwi wedi bod yn ymarfer fy nawsio gwerin, meddai Sboncyn. Falle, allai gynnal sioe. Wel, mi roedd Sboncyn yn joio dawnsio. Ond, falle bod angen bach mwy o ymarfer arni. Peidiwch ag edrych yna i, meddai Iestyn yr afer. Yr unig talent sy'n gen i yw bwyta y falau. Wel, does dim amdani te, meddai Deryn. Bydd rhaid i ni drefnu cyngerdd mawr eddog ac mi wna i ganu. Dwi'n enwog am ganu. Bwm, bwm. Deryn yn canu? O, na. Oedd, mi roedd Deryn y Bwn yn enwog am ei ganu. Oherwydd ei fod e mor swnllyd. Mae'n wir chi'n gwybod. Mae gan Deryn y Bwn gan ryfedd tu hwnt. Mae'n swnio mwy fel drwm na chani.
Bwm, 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 bwm. Pan oedd Deryn yn canu, roedd popeth yn ysgwyd. Bwm, bwm. Ond oedd Deryn ddim yn poeni iocht ac aeth ati i ymarfer. Bwm, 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 bwm. Canodd nerth i ben, a dechreuodd pawb a phopeth gan gynnwys y goeden fale ysgwyd. Nes i'r fale gwympo mewn pentwr ar y llawr. Diolch, Deryn, meddai Iesyn, a'i geg yn llawn y fale. A fale blasys ti hwnt, a fale gorau'r sir a gwir y gwir. A fale gorau'r sir, meddyliodd Deryn. Yna, cafodd syniad. O, stop, Iesyn, stopio fwyta'r fale yn y nawr. Allwn ni werthu'r fale a chodi digon o arian i chi gael mynd ar eich gwyliau, meddai Deryn. Roedd Iesyn yn meddwl fod e'n biti gwerthu'r fale i gyd. Ond ar y llaw arall, pam lai? A thipyn wrth dipyn, casglodd y criw lond basged o fale coch blasus i'w gwerthu yn y farchnad. Pob lwc, bois! Sgwn ni os werthodd Deryn y Bwn yr holl y fale. Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Deryn y Bwn o'r banna, aeth i rodio'r gwylia, lle disgynodd o ar ei ben, ar ei ben. Bwm, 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 bwm. Ond i Bwn o fala. Deryn y Bwn a gododd, y falau gyd a gariodd, dros y banna i farchnad caer, marchnad caer. Bwm, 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 bwm. A cynnon dair fe gwerthodd. Fala filoedd, fala melin laweroedd, y plant yn gweiddi am fala'n groch, fala'n groch. Bwm, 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 bwm. Rhoi dim a goch am ganoedd. Deryn y Bwn aeth adra yn ôl dros pen y banna, gweiddai meistres o gwelwch y pres, gwelwch y pres. Bwm, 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 bwm. Ges i wrth werthu fala. Arian i fynd ar wyliau, ond dwi? Arifwa! Hwyl am y tro!